Hello guys, langsung perhatian na gatal vlog video ko angkai tabo mui song tango tompahan angkai nai tonglin rong phung tongana ko muna nai tongkhan kara ta butiki sari risinai butiki saro mane yangle ko kaham ke kolenya mui butiran tongkha angkai ko mui munise paikha angkai tabo mui kare risinai ko bonganga floda angkai floda sanamai sana nai tongo angkai ko dry fruit bonaka floda warana bagita angkai nai tong din rong na phunui tongana sanamani ko dry fruit done ready angka floda ko bongkangke agartala ni train station angkai nai tong diang tini boro thang nai train phai ko bathak paya angkai tabok thangi tongo train kana bagai ni ta angkai nai tong din rong na pulang chimi paithok jora phunui tongana ang tini bojaga thangnai norok saimanai angkai ko tabung kangke train bisingo phainai asok phaiga ta train choliya ko angkai ta kaisa phataro train bathajak tongo norokno phunugui rwmana yang glass bising tui ko amsa clear khe nukya glass moila ganang hing tongo kisa hani bagui ta train bathakjak obong kangke train choliya ko tabung ke angkai norokno phunugui tongnai tini boro thangnai ang ko bongkangke agartala ni train station tabung ke train cholijak thangui tongo ko mongka bo area o jan sokphaiga tui rok kotorma jaga rok kotorma fonting engkam saka hamka nukya glass bo miri miri bla train ni hani bagai clear ongya tasuk ko tabung kaita kaisa train station o sokphaiga aro bo train bathajak tong kaisa karo ko nadi aro jaga naitok sukao market ti kotorma tongo phunung engkam sok kotor khe nukjaya ta camera o yang sakarang angka hapung kotor hatai orang kan nokrok kere joto bolong mang abung ke kona jeti kotor bolong bisingo kona ji bolong jaga ekdom ti kotor jak camera o khamsa kaham ka nuhya tamning ke train cholijak bula hani bagai nai arong ka gai rok bothakjak tui gana kha borok tongo goyang angka hapung rok ko lama swnamjak ta haba khagini beso hapung kusuk tongyango camera o khamsung naithokno jeng che mokol bai area lo nai dungma sake train ni glass pumps clear khe goya bla monjang nang hai goyang tolawang patei eng sakang ke hapung kusuk ta angka nai tong din rong no thangdek phunugui thangana tei bo jaga ko yang o jaga o tebo jaga naithok ekdom camera o khamsung naithok nuhya haksal ni simi sumui se ko pahar bai nangtui ongtong tem naithok ke nugo ta soi ongka hingke naidi bwswk hapung sugui tongo ro nokhora ekdom blue colour ongni naithok tongbai o sumui ganang ko yang tola o ongka hingke tui kotor ekdom jaga bo ekdom kotor tongna hari tui bwswk kotor camera o ongka hingke amsak tui kotor khe nukya ta ko tui kokomo pathor ganang tui naithok suka jaga belai kheno.
train station o bathakjak yang tingke station o yang tingkangki ko view se nugui tongo hingke video kisa haman jaga belai naitok soka bo hapong kusuk kusuk hingke ko Guwahati ni station o phai train bathak paikha phungni simi phaimani tabuk hone 11 ta tamkha hingke tabuk train bising nokhorna eko tabuk Guwahati o phai sokphai hingke tini ang o jaga bathaknai hingke tini bagui blog asuk jora tui nung sinai hingke ang norog ni bagui next blog tui phaikhe rano hor bo wngkha tabuk nogo hapgornai.